Kembali bersama saya, Yong Caniago 78. Kali ini saya berkunjung ke rumah guru dari Silek Galuik Raso, Doni Sikumbang. Jadi inilah kediaman Doni Sikumbang dan langsung menjadi sasaran, ya. Sasaran, dalam rumah aja. Dalam rumah sajo dulu. Masih samo anak-anak. Samo anak-anak untuk sementara masih di rumah. Mungkin kito lah mancaliak video-video, baik pun di TikTok, ya, TikTok, di Facebook, Doni Sikumbang, kegiatan-kegiatan beliau di sela-sela kesibukan malatiah murid-murid, khususnyo kini yang dilatiah anak lalu nan jaleh. Anak dulu nan jaleh dilatiah, ka ganti awak lah. Penerus. Penerus, pewaris. Pewaris, pewaris. Pewaris dari Galuik Raso. Silek Galuik Raso. Ah, itu. Berapo umua kini ko? Berapa umurnya, Nak? 9. 9 tahun. 9 tahun. Kelas berapa sekarang? 4. 4. Kelas 4 SD. Tapi senang kan belajar silat? Senang. Alhamdulillah. Nama siapa tadi? Atika. Atika. Bukan Atika, semangat ya. Semangat belajar. Penerus dari perguruan Silek Galuik Raso. Jadi, Doni Sikumbang, apo kesulitan-kesulitan untuk melatih anak-anak? Sebab dalam usia yang model iko, sangat susah anak-anak ko dibawo latihan. Biasonyo banyak main gadget, macam-macam lah. Kalau kesulitan yang berat tu ndak ado. Ndak ado. Ndak ado. Cuman, ya, mood anak-anak kan punyo mood. Iya, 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 mood. Iya. Kadang lagi ado malas-malasnyo lah saketek, kan gitu. Jadi tetap dikasih semangat. Ayo bikin video nih, ayo mau bikin konten. Ah, ndak boleh kontennya hilang, satu hari hilang, ndak boleh. Iya, iya. Ah, harus di-upload terus videonya nih. Ah, baliak semangat ya, lihat. Semangat ya. Ah, iya. Memang harus diberi pemicu lah. Ah, iya. Ya, kalau ndak model tu nyo ndak semangat. Iya. Di samping itu tentu Doni Sikumbang selalu menanamkan nilai-nilai kebaikan, betul, pemahaman tentang silek sesuai dengan porsinyo. Betul. Kalau mangecek panjang nah awak tentu ndak, ndak. Terlalu dalam, terlalu tinggi bahasanyo untuk memperkenalkan alun lah doh. Masih sebatas gerakan seni, gimananya indah kita dipandang di penampilan bersilat itu baru. Oh, itu. Terus, secara teknis mungkin memperkenalkan tangkisan, gelek, iya, ya kan, iya, langkah, langkah tu ndak boleh sumbang. Nah, itulah yang baru bisa disampaikan kan. Sampaikan. Jadi kalau gerakan ko lah sampai kama anak-anak ko? Oh, kalau secara teknik, alah apo lah tibo lah di tangkap-tangkapan. Oh, lah tibo. Tangkok. Lah tibo di tangkok, ya. Dari langkah, tangkok, saketek permainan. Oh, permainan. Ya. Itulah. Alhamdulillah. Daya tangkapnyo lai masih mantap lah kaduo-duonyo. Iya, iya, iya. Diulang pun bisuaknyo liak, paling lupo-lupo sakali, beko diulang liak ingek liak. Iya, iya. Ah, itulah. Karena dek hampir tiap hari kami latihan. Hampir tiap hari ya, hampir tiap hari. Tiap hari latihan. Jadi, Doni Sikumbang ko, ado ciek lai yang ketek ya? Ado. Yang di dalam video tu ya? Ado, namonyo Siti Maisarah. Siti Maisarah, Siti Maisarah. Siti Maisarah. Kebetulan beliau, anak ambo ko sadang pai jo amaknyo. Jo amaknyo. Jo amaknyo. Tu kelas bara tu? Tu kelas 1 SD. 1 SD. Nah, manciriangnyo tagaknyo. Iyo, di videonyo. Iya. Hap, kato. Lain lo tagehnyo tu. Lain lo tagehnyo, ya. Iya. Iyolah. Itulah dulu para dunsanak penonton di mano sajo barado, bincang-bincang singkat ambo di kediaman Doni Sikumbang, guru dari Silek Galuik Raso. Sekian dulu, mudah-mudahan bermanfaat. Saketek, Bang. Yo, ambo selaku guru dari perguruan silek Galuik Raso, tarimo kasih banyak atas kunjungan abang ka ambo, suatu kehormatan, suatu kebanggaan lo bagi ambo. Iya, iya, iya. Dikunjungi dek abang ambo, Yong Caniago, Sutan Rajo Pahlawan. Tarimo kasih banyak. Jan bosan-bosan. Kalau ado waktu luang sajo, mampir kamari tampek adiak ko. Iya, iya, iya. Insya Allah, ado kalapangan waktu, tantunyo kito saling berkunjung dan saling silaturahmi. Amin. Mudah-mudahan silaturahmi kito ko tetap berjalan ke depannyo dengan baik. Amin. Baiklah, dunsanak ambo, para penonton di mano sajo barado, demikianlah bincang-bincang singkek ambo dengan guru dari Silek Galuik Raso. Mohon maaf atas kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.